Дагыстан Республиканы президенти 2012 жылны май айыны 31-не Дагыстан Республиканы халык жыйынына эткен чакыруына юрт хозяйства ахамияты булаңы топракланы оңача байры есликке берүүгө алгасамайлы каспучулар ва жамият курумлар булан халлашып, оланы пикрусун хисапка алып иш көрме таклиф этти. Ол күллерде Манчкала шаарда юрт хозяйства ахамияты булаңы топракланы байры есликке берүүгө байлаулуу масаланы арга салып ойлашууга багышланган ватандаш форуму өткөрүлдү. Ол күллерде Манчкала шаарда юрт хозяйства ахамияты булаңы топракланы байры есликке берүүгө байлаулуу масаланы арга салып ойлашууга багышланган кумутланы ватандаш форуму өткөрүлдү. Форумну ачты ва юрүттү форумну курум комитетинин председатели Вахид Вахитов. Форумну ишине кирише туруп, Вахид Вахитов форумну аслуу темасы ва масалалар булан жыйылганланы тааныш этип, аслуу доклаты булан чыгып сөйлеме Дагыстан Патшалык университетинин профессору, экономика илимларынын доктору Алкылыч Алкылычевга сөз берди. Алкылыч Алкылычев өзүнүн докладында Дагыстанна топрак масала булаңы халыны ва юрт хозяйства макнасы булаңы топракланы байры есликке берүүгө байлаулуу закон кабыл этилсе, болма имкаллы натыйжаларын, хасиллерин сураклап сөйледи. Аслуу докладчик Алкылыч Алкылычевтан соң чыгып сөйлеген экономика илимларынын доктору профессор Расул Кадиев топракка байлаулуу масаланы яңыз еслик кайдаларын алыштырууга ва юрт хозяйства ахамияты булаңы топракланы күчтен байры есликке теберип койма ярамай деген ойну яклап сөйледи. Арга салынган масалага байлаулуу аслуу докладчиклер чыгып сөйлеген соң жолдашлар эскерилген масалага байлаулуу өз пикруларын, ойларын айтып сөйледилер. Форумну барышында ортакчыларыны ою, янашыбуу бир эди. О да Дагыстанна халеги шартланы халыны көз алга тутуп, топракны байры есликке берме ярамай. Биздин жамият чогар хазир түгүл деген ой. Соңна ону себебин айта туруп, яңыз экономика яктан себеплерин алга чыгарып токтама ярамай. Социал янына, олайда чечилмеген милли аралыкларга байлаулуу янынан бар масалага тергөө берме керек. Форум тийиштүү резолюцияны кабыл этүү билан тамамланды. Бүгүнкү гражданский форум кумуский общество деген форумну ачыл мурады булай эди. Биздин президенти, республиканын президентинин отчетуна жазылган топраклан акына. Şu masalаны чечме сөйгени билинип турат. Көп заман о масалага карайлар. Али бу сатууга чыгарса депутаттын масаласына жазылган онна посланиясына президентине. Но onu карайганда о масалага обязательно халкны халк билан халлашып, халк менен билме керек. Не айта, не көрөт. Шондан соң ошо алаган карарланы, решенияланы шондан соң айтма керек деп. Шо саял эди. Инициативный группада жыйылып, оргкомитетти түзүп, оңарылып. Көп заман болду сөйледик, көне затта айтылды. Но акырда бүгүн шо гражданский форумду өткөрдүк. Бүгүн өткөрүлгөн жыйын бек айры өттү. Бүгүнкү жыйын бек пайдалы. Яңыз унка түгүл, барды миллетлерге Дагыстанга. Дагыстанда халк har zaman birbirinin ağına, birbirini yaklap, birbirini suyup, avrulap yaşagan. Hali de çocuğun şoğar kömek etti. Priz aytağın küylege de kıyışa. Ne ettilese, niye masala çeşilemese de tüzlük bulan çeşilme gerek. Şu da bugün salga masala tüzlükle çeçelik deyip. Bir evge de zaralı teyin masala salınmağın. Barda halk özünün yerini bilegen kuyde, bolağın kuyde yaşama gerek. Dostluğuna sağlap, kurdaşlığına sağlap. O sayılı bugün bir evge artık etti, bir evge az etti, bir evge hatırını kaldırıp yürümege yaramayı. O sayılı halk salama salanı şunu yeri tüzlük bulan teknik aytayık. Bir evge de karşı çağın ceyin tuğul. Şolay ayrı halk da ayrı ceyilip, özünün muratlarını aytıp bir akılga geldileri. Bir prezident aldığına salayık şu masalanı. Tembol aldığın yeri aytılan masala. Halkka soramay masalan çeşme yaramay. Halk birinçli her yerini özü yesisi çeşme taraf toprak masalanı. Ondan güçlü masala dünyada
болмаған я болмажақ. Осы аял алғысыма тарыту законланы алағына примат дегені сүйге күдалып қоймай армай. Есси топырақны топырақта тұрағалар. Шолардан сұрап, әрі көйде ойлашып, чешпедары шу масаланы. Allah razı olsun şunu başın tutup orkomitette kurup şu gayet ağaylar şunu başlaganı biz de onu gırıyına biledik neçik yürüleyenini zaten ortakçılıkta ettedik olar. Hala Allah'a şükür bugün şu nemsada şu günü gelip arı halkta cemaatta cıyılıp ondan geldi halk. Şu Paslanya prezidentniki şu çıkan edi şu açasının sobsünüsü de o da salak halkka masalanı neçik halk oylaşa oyun bilmeyi için Paslanyasında bar o zaman. O sayalı halk hali bugün köbüsü anlamay içi de bu çasının sobsünüsü. Özü bizde hali artta anlama başağımız bu cemaat şehrinden aylana turup. Köbüsü halk cemaatlar da bilmeyi onu. O sayalı şunu nasıl olsaydı şunu halka bildirmek. Tanılavun şu pitneye gitmesi için şu iş halka anlatıp şunu yaramayğanlığın buna bugün anladık şunu. Dispitine yaramay uçanlar ispat edip anlatkan kuyda yaraygan zatta tuğu şunu. Şu sayalı biz ne çağda suyunuk şunu bolgan kuyuna Jıyılgan forumnu bek ulu özek ma'nası var. Şu ne ma'nada dep aytsağız Asuhalla munna jıyılgan malajoş. Men qaradım arasında aksakallar, kartlar, son kolu butu kartlar yemek adamlar yok. Olar hali özleri bilegen, özlerini yaşav sınavından hasiller çıkarıp özlerini bağlarına, üylenmegellerine ayta. Amallan gele turup toprak kollan çıkmasın. Nege tuğlese topraklı masalası, masalağında masalası. Egerden gerti, yüreği, kanı, canı bulan toprakka berilip işleygen sabançılar, sonra bileyim toprak masalarını çeçegeller, ne bileyim ben Karatang'dan turup avlakını sürmeye gerek de baytıp avlak taşlağa baş salıp yatağallar da var. Nege tügülese şu topraklı masala. Toprak sabançılağa yaşavununa tarık yemek, yalnız sabançılağa tuğul kalgalla da son getkende tarık bola, kaburga yapılmağa da tarık bola. Bir kumuk yurtlarda hayvallarını aşatmağa yer yok. Hayvallarını aşatmağa yer yok deyip aytağan söz biraz kulakka girip de bitmeyi. Ama tereğine tüsen bek girer kumukka. Egerden yurtlarını ayrokta bu tüz boydağı yurtlarını hayvallara aşatma otlavuluğu yok busa şu anlata yurtlarımızga akkatıkta bolmayacak. Bulayda köp şahırlağa çabagan yurtlarına adamları neçe hakkıda yüreği kozgalacak, hisleri kozgalacak, açı öçü kozgalacak. Kozgalmasın şu masalanı tüz kuyda, hak kuyda, halal kuyda çeşmeye gerek. Egerden gertten zakonuna göre hali yaşavuğa girecek, etlecek zakonuna göre ayrı dostlukunu, ayrı yerge mülkünü etip kalgan yerleri de kollan çıksa sabançı adamlağa yerini işletegelege, yerini süyegelege şu Allah salgan avur taş şimik olacak. Nege tügül bu masalaga yakşı kuydaya yanaşmaya gerek. Hali toprakını bayri yeslikке verme gerek, çaslı çöpsünüzge verme gerek deyin masala tuğuluna. O yaraygan zat tuğul. Neye tuğulese şöyle etilse gelecekte bizim kalgan topraklarımızda kollan çıkacak. Ayrı madarlı adamlar alıp şu topraklarını şişe savdugar edecek, satacak, işletmeyecek şu olanı. Toprak işlemeyen son, halka fayda vermeyen son, ondan düzelttim olmuyor. Sosyal hali şunda bugün ettirilgen jıyında köp ayrı daklatlarda bollu, köp ayrı aytılmada aytıldı. Zakonga da kıyışılı kuyda. Eğer bizim hakimler şu aytılgan takliflerini kabul etse, şolanı anlasa, gelecekte bizim işlerimiz düzelmeye umutlu.